ruac kɛ Nuäär ɛ tämɛ. Yɛn Nuäär cieŋ gua̱a̱r ni ji̱ keny kar canɛ ŋo̱o̱k thi̱n. Canɛ ŋo̱o̱k thi̱n. Cä ma yɛ jɔt jur ki̱r pan ni mɛ bä kɛ rui̱ duɔ̱ɔ̱r kul ben jɔt ma yɛ thiaŋ. Ma jɛ dɔ̱a̱c kɛ ji̱r kɛ dueec kɛ. Kä cɔl mi jɔk ni kɛ thaap bä kɛl cɛ wec kɛ ruec duɔ̱ɔ̱r rɔ̱ ben cuath thi̱n. Ɛn tämɛ kɔn yɛn ŋo̱o̱k thi̱n. Ni wala nɛy a gɛɛ yɛn dɔ̱ŋ la nɛy wä dɔ̱ŋ kɔn maar kɔn. Ɛn tämɛ yi kɔn cɛ maar. Can duth thi̱n lɔ. Kä ci nɛy bä lɛ päl ka̱ny nɛy la gaŋ ni nɛy kɛ jɛ kumɛ. Ɛn tämɛ ya cin ca nɛy luny garɛ. Cɛ mi nɛy la lat. Kumɛ yɛn nɛy yɔk nyuur buk jal ɣɔn ɣɔn ŋɛni. Gar duɔ̱ɔ̱r mɔ yɛ yɛ. Nɛy tɔ̱ cikɛ kɛn nɛy tɛ wa wec jɔk kɛ. Cikɛ nɛy ti ŋuan ka̱n ja̱ŋ diaal naŋ. Duŋ däm bä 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 kuk lor kɛ ja̱ŋ diaal. Kɛn a ca kuma ɛ mɔ thinin kɔc wanɛ kɛn ti gat wec duɔr kɛ nɔ. Kɛ cɔl wun gat wec duɔr. Ɛ pul. A kuma ka̱a̱c rot ku wä ka̱a̱c rot a. Na dee kɛ kɔ ji̱ kɛ nyɛn ka buk yɔk rot a wä dee. Ci mɛn a yɛn ci wä cuath wä ŋuɔ̱t wä lɔ. A cäŋ cuk, a cäŋ cuk cuath yi wun raan cɔl thok nya yul. Tini cɔl kui̱c. Kam den kɛ Nathɛr a buk cuath ni wun cit kɛn. Kɛn wɛt a luel na raan cɔl Buɔt. Wä wä lɔ. Dee ma wä kɛ ti nɛn bɛny na i̱ rɔw. Wek ba cɛ ti wen ku ben moc lɔ in moc in dhieth ka ter mi loc. Jɛ ma waŋ tɔ wurɔ wurɔ kɛ ji̱ kam tha yɛ ro̱o̱l. Duni bi jiɛm a kiɛn cu gam rɔ ba ɛn loc. Wo cin kin jɔ pi̱th nɛ. Go bu ja wɔ i̱ kup ka. Inɛ risala da kuer ko wo cam ba diaal. Wo yɛ loc. Wo ŋor wala ja na kɛ mo ko na. Wo ŋor. Ni raan wo ko wee wɛr kac wo kɛ dee wulin bä. Na dee nɔm riɛl kɛ riɛl ni ni bä nyuth wo. Inɛ tuŋ dam ma di. Ni raan biɛl a piŋ nin ba raan kɛ. Wee rɛ lo̱ nin jat nɔn ti wala ithɔw. Ɛ ki wee kak yɛn wee. Ithɔw, ithɔw, ithɔw. Aŋic ɛ piɛth. Ɛn ti cuk biɔk ɛn aŋic piɛth nɔn ɛn raan cɔl Gatwec Duɔr ciet Kuoth. Ca lɛŋ dɛ ci yɛn biɛl yɛn ithɔw. Acin ku biath nɔn jam man wee. Acin ku biath jam man wee. Kɛn nɛnɛ kɔn nɛnɛ cɛ la kam da kɛ Jikäny, yɛn Jikäny ni wala kɔn ni ti maar kɔn, kɛn nɛnɔ, according to ruac kɛ kɛ. Kɛn ni yɛn Jikäny mi dan maar kɔn, te di mɛ canɛ ti maar, cɛ la kam dan kɛ Jikäny kɔn jaŋ, bakɔ nyin kɛ yɛn Jikäny. Kä bakɔ waŋ dhɔrun yɛn Jikäny. Nɛnɛ cɛ la kam da kɛ Jikäny mëë dan kɔ la gaŋ kɛ kɔ kumɛ dan la jiök kɔ kumɛ yɛn ŋuɛni ja̱a̱n ɛ cuɔ̱ŋ ɛ cuɔr ɛ wäk. Bakɔ nyuur la nyieyni yɛn kɛ kumɛ mëë dan te di pany. Cakɔ ku pay kam kɔn ŋuɛni ja̱a̱n. Tuk in cakɔ tuuni jɛ. Cakɔ jiɛn dhɔra, cakɔ wur mi cɔal la Gatwec. Wec Gatwec cakɔ wä ma Gatwec mɔ mëë dan cakɔ kɔnɛ kɔn ja̱a̱ŋ. Ca wec dɛ cakɔ ma, cakɔ cuath. Cakɔ mac duec kui̱ yiër panɛ jɛ kä cakɔ rɔ nyuɔth ben ca wec Gatwec. Cakɔ bɛ cuath Gatwec Duɔr. Cakɔ wec Gatwec Duɔr, cakɔ ma, cakɔ cuath. Ma cakɔ cuath ɔ wec Gatwec Duɔr ɔ, nyɛn bi dɛn ɛn Gatwec Duɔr. Bi mɛ tëë nɛ yɛ, ɛ jɛn bi dɛn Gatwec Duɔr, ɛ la bi nan kuac jinan, la bi nan kuac jinan cɛ kueŋ, la kuac jinan cɛ kueŋ. Jɛn ɛ kuac Gatwec Duɔr, Gatwec Duɔr. Diɛw kɛ jɛ, diɛw jɛ cɛ rɛm cɛ na, ɛ jɛn guɛ la la dɛ jɛ. Diɛw jɛ Gatwec Duɔr cɛ na, kä cɛ ni ri ŋuan cɛ kɛ na. Cɛ wee cɛ bi cuath nɛ wee Gatwec Duɔr kä ruadɛ. Ŋän wakɛ, nɛ kam Wulaŋ kɛnɛ Nathɛr. Bɛ wä nyɔn kɛ cuath. Bɛ cuath rɛ imɔ kɛɛliw. Bɛ wä päl ni kä wudut Nathɛr kɛnɛ Wulaŋ. Bɛ wä nyɔ kap ni kä Wulaŋ, bɛ wä nyɔ kap ni kä Nathɛr, bɛ wä päl ni thuk yiër. Bɛ wä waŋ ni wee Gaaguaŋ. Nɔnɔ dɔɔrɔ mɔ kɛɛliw bɛ waŋ, dɔɔrɔ Jikäny mɔ kɛɛliw bɛ waŋ. Ɛ jɛn message la dɛn ɔ kɛ thok ja̱a̱n kä jɛn message ba wä lat kɛn ba lat dhɔl nyin tiɛn kɔn diaal kɔn kuar kiɛt kɔn. Mi kɔ wä la bul kuar kɔ tin. Ɛ kɛn nɔ. Kuɛ jɛ ma cɛ dipak, ma wun wara ma cɛ dipak Nasir kuɛ lɛ kui̱c. But lar ni ji̱ wä ɛn ja̱a̱ŋ ti kɔla bäkɛ kɛn kɛ nuɔrä, kä bikɛ bä ka jɔw. Cia ku liŋ thuŋ nuɔrä dɛ bä ɛn wä nɛ thuŋ nuɔrä mi thil kɔth. Thilɛ kɔth thuŋ nuɔrä dɛ. Mi tɛ thin ŋa̱r wee dhuɔr kä gɔaa. Ca thim ŋa̱c tut puk thim ŋa̱c kä tɔ diaal ala tɔ. Ko̱ŋ ko̱r kuɛ gua̱a̱ tuɔɔk thin kä kuɛ gua̱a̱ nani ca waŋ ŋäc kɛ yɛn dhɔl ŋun ma ma ti kɛ ŋäc mi gɔaa thin gɔr yɛn a ɣɔn ma ba la ŋa̱c yɛn a. Ɛ jɛ nɔnɔ. Bi na ŋa̱c yɛn ŋu mi ci rɔ lat. Kɔn pek nɛy kɛ message mi ca no̱o̱ŋ nɛy kɛ social media. Bakɔ bɛ lat kä bakɔ nyuɔ̱n na wä jɛn ɛn message ca lat ɛ gua̱n tɛ̈ran. Yɛn nɛy ti kɔn tiap piny thɔŋ mi cɛ kɛ ji̱n tuut mi ti kɛ ŋäc tuut col puk mi ti ŋäc mi gɔaa. Der yɛ gɔ̱a̱r na and then dee bi nyɔm mar yɛ ruac ɛn wun nɛ mi ti thin ɛn. Lakin kɔn cuɔr la mɛn ma canɛ guic ci duɔɔr cɛ jiɛ cuɔn do la lɛl nɛ kɔn ni ŋot tɛm lɛl nɛ yɛ tɛm lɛl nɛ kä duɔɔr jiɛkɛ. La gɔaa ni wä kɔn banɛ message kä raan mi gua̱n tɛr banɛ kä very serious. Cuɔnɛ message cuɔnɛ la kap nɛ. Mɛ gua̱c nɛ jɛ wun nɛ kɔn ɛ message mɛ thilɛ ŋu. Mi cual jɛ kat biɛl pa diet is fine. Ŋän kuɛ jɛ ko raan mi kuɛ jɛ. Ca yɛ bi jiɔ ŋän ŋa̱c jɛ thank you ko ciɛ ŋa̱c boy cuɔl dɛŋ. Min te thin wo gɔ̱a̱r ni information wo ŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ. Piny thɔŋ mi. Kɔn mi ci ni message jɛ kä gu duɔp la jiɛŋ ni message ni kä kɛn ja̱a̱ŋ ko piny thilɛ cabakɛ. Ni bɛ la̱r yɛn wä rɛ diaal, especially kɛn ji̱ käny piny thilɛ cabakɛ, cabakɛ thil kɛ jɛ. Tut mi ti kɛ cabakɛ, mi ti kɛ cabakɛ, kä thilɛ mi ci tuɔɔ wec garɛ wec, kɛ dhɔr garɛ wec, kɛ guatɛ garɛ wec thin. Ku na alert, ku la gɔaa ni wä yɛn bia na alert kɛ good reason, but ruɛ lat jɛ kɛn ni ca wec ca cuath kɛn. According to message diɛn kä kɛn ba nyɔ cuath kɛn wec mɔ. Ɛn wä nɛ jɛ nɛ cɛ wec cɛ cuath kä ba wec cuath kɛn. Cuɔn jɛ na ŋa̱th jiök, kä cuɔn jɛ na ŋa̱th wä nɛ kä thilɛ ŋu, kä thilɛ mɛ ba lɛlɛ kɛn. Mëë dan message mɛ cɛ kɔ lat wä yɛn ji̱ känyɛ ja̱a̱ŋ kɛn ben. Ja̱a̱ŋ kɛn ben a run kä. Cuɔrɛ ignore kɛ ignore mi lar kɛ te pany na wä nɛ gɔr na wä nɛ thilɛ ŋu ba kɔ rial kä kɔn thin ba kɔ mɛ lɛl the same thing kä ker nin gar bia palɛ kä the same thing kä pan gak. Mëë dan te na kui̱ ja̱a̱nä, te na kui̱ tɛr kä tuŋ cuɔn a jiö yɛn ba mu juɔm cuɔn ɛ jɛ kä message mi gɔaa kɛ wala kɔn gɔw kä wala ɛn tɛn mu kɛ ben, bi nɛ luaŋ cuɔrɛ diɛr kɔn gɔw nɛy. Kɛ gua̱a̱m tɔt cuɔ pär ŋä kä wä ci na cop ni rɛy ji̱ dhirɛ, ci na puɔt, ci na cop ni rɛy ji̱ dhirɛ. Ɛn dee in tëë kɔn ku ruac kɛ ku tha̱a̱ŋ kɛ ruac kɛ ŋä ni rɛy pan gak ni kä juac bo̱o̱r. Ɛ wä so, gɔaa dɔk kɔ la kamɛ kɔ accurate information. Ti jek ni kɛ kä kɛn ji̱ tɛɛr, lakin yɛn ni kɔn tɛɛ mɛ ŋä yɛn ni la kamɛ kɔ ni kɔ nan kɔn kɛ cieŋ, kɔ nan ni kɛ cieŋ, sorry, kɔ nan ni kɛ cieŋ, kɔn nan ni kɛ cieŋ. Te ni raar mani dial gui̱i̱ ti ŋuan ni kɔn te raar kä Australia, kä Canada, kä Europe. Nan ni kɛ cieŋ. Tëë ni kɛ mi nan ni cia lar yɛn. Kä gɔw ni kɛ mi cia lar yɛn. So mɛ la bia ni ruac ni kɛ ti ci ni kɛ jɛ kɛ yɛ. Mi ci ra la bä kɛ yɛ. Ɛ ni cɛ la kä mɛ wrong information. Cuɔ ni la kä mɛ wrong information. Kamɛ ni accurate information kɛ wä kɔn, bakɔ rɔ kulɛ bum kä bakɔ ŋa̱c wä yɛn mi lat yɛn a jɛ la. Kin mi wɛ ni la kamɛ information kä bakɔ thɔɔdɛ wä jiɛ run wä nani cia ŋun, cɛ jɛn guadɛ la jiɛkɛ cɛ gɔaa. Cäŋ ti kɛl kɛ kumɛ. Mi ci duɔɔr mi cɛ tuɔɔk kä ti ni kɛ Wulaŋ ti kɛl kɛ kumɛ ti rɛ kɛ ji̱n jaŋ mi ti rɛ inuɔrä mi ŋäc guiy jɛ video ni kä bi kulɛ gɔ̱a̱r bi na kulɛ jiön ni kɔn ni gɔw kä kɛ bi ni kulɛ nam. Ku tɛn ni ŋuan ti kɛl kɛ ti ti nɛrɛ ja̱a̱n lo̱k kɛ ruac kɛn ba kä jiɔ ja̱a̱n gɔ̱a̱r mɛ jiɔ jɛ gɔw ni kä ci na gɔw. Min ci nɛ la ŋäth kɛ yɛ yɛn tha̱a̱ŋ nath ti kɔn la bä raan bi gɔ̱a̱r sometime gua̱a̱r na ni ci duɔɔr ci jiɛɛl. Ɛ wä kuɛ ni la naŋɛ. Bia mi nar kɛ ja̱ŋ bia moc ni support kɛ ɣöö ba tha̱a̱ŋ na kulɛ näk kɛ ɣöö ji̱n gua̱a̱n ti thi̱n dɔ̱ŋ ci dual thi̱n ji̱ ram ɔ. Bi dual bi nɛy kulɛ gɔ̱rä kɛn nɛ yɛn. Kɔn ni gɔw nɛy kä kɔn guey liŋ bi nɛy duɔl bɛ liŋ kɛ jɛn walɛ bakɛ duɔl bɛ liŋ nɛy jiäk. Gaarä wunä yɛn kuɛ nɛy feed kɛ good information mi thiec nɛy kɛ yɛ. Kuɛ nɛy feed kɛ good information tɛ ti ŋuan ti cia lɛl. Ti la bia nɛy bɛ feed. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci mɔc ɛ run ba bi lɔcɛ bɛ ŋɛɛr kɛ ɣöö cɛ la different direction nan in ci tuɔɔk kä yɛ. Yɛn ley mi cɔal i̱ ko̱r ɛ ko̱r. Ko̱r ciɛ la muc kɛ ciö. Ko̱r la gɔaa ni ɣöö bi la ram nan bi jiö ji̱n ɛ ŋän ca ŋä defeat kɛ ŋän ca ŋä lɛl nɛn lakin bä rɔ rialikä. Jɛn cɛ kɔ mam kɔn ba rial dee rialikä ba kɔ ŋa̱c ɣöö nɛn kɔn dee muɔrä kun kɔn kuay lɛ support. Ba kɔ ŋa̱c ɣöö ko̱r cɛ yɛ mam kä cɛ yɛ juɔc jɔw bat bia nyɔk rialikä. Ci mi ca la rɛy lɔkä ci lɔw ca duniɛn ca report kɛn kɔn nɛnɛ cɛ kɛ tiam ci wä ni kui̱ yiër. But ca rɔ nyɔk rialikä cikɛ ben. The same thing kä yɛn nuɔ̱ɔ̱r ti ɣɔ̱kiɛn nuɔ̱ɔ̱rä kä ŋuani ɣɔ̱kiɛn. Mi ci duɔl a tuɔɔk kä yɛ amäni yɛ lɔw bä amäni yɛn ji̱ Bentiu amäni ji̱ Pangak. Al Kubra. Amäni yɛn nuɔ̱ɔ̱rä diaal gua̱thnikun diaal ti a thi̱n mi cɛ te mi ci yɛ la tiam. Kɔn ji̱ raar thi ci nɛ piny nɛn. Thi kɔ satellite mi guɛy kɔ piny. Liŋ nɛn kɛ liɛŋ liŋ nɛn kɛ yɛ kä kun nɛn kɛ lɛ bä nyɔk lɛt. Yɛn kuɛ kɔ feed kɛ good information mi cia nyan dɔw jɛ bia kam good information. Cia gar kui̱ ruac jɛ bia kam good information. Kä man nuɔrɛ diaal cia cieŋ nɔa jɛ bia kam good information. Cia cäŋ kuɔth jɛ bia kam good information. Cia kɛ jiɛ nɛ kɔn diaal. Cia kɛ jiɛ nɛ kɔn diaal bia na kam good information. A ram cia jiɛ kɛ kɔn nɛ diaal kɔn ti te kä media. Ti lɛ thar jaliɛ, Queen Warriors nɛ ram cia jiɛ mɔ kä kɔn nɛ kɔn te nɛ kä social media bia kam kɔ ka accurate way wä jɛ nɛ mɛ lɛ rɔɔdɛ nɛ. Kɔn wä kɔn ko̱r kɛ kɔn wä te ko̱r mɛ bia kɛ kɔn nɛ. Kä yɛn bä intelligent dun ɛ jɛ la very wise along la wɛ a liɛŋ ɛ gua̱n tɛɛr ni guäth in tɛ thi̱n la go̱o̱rɛ jɛ gua̱n tɛɛr bia malumat kɛ bia kɛ liŋ. Mɛ la nɛn ŋä nyin kä la bä kɛ mɛ. La bä kä munadhamat tɛ munadhamat ti ŋuan ti ŋu la dee piny bä nyin kä kɛ bɛ nyin la yɛ frankly tɛ ŋä ti nyin ŋuan ti ŋa̱cä ti ca lo wä bä la̱t kä lo wä bä la̱t kɛ kui̱ dee ji̱ kiɛn di kɔn ŋuan kɛ dɔ̱ŋ dee kä ji̱ muc kɛ riɛk. Tha̱a̱ŋ kiɛn nɛ dhol ja̱a̱nä tha̱a̱ŋ kiɛn bä kɛ nɛ kuɔn nɛ cɛ dee wä thur ŋän dhon nuɔrä kä cɛ dee wä thur wun nuɔrä nan nɛ thur mi nan thur nɛ kɛn ja̱a̱ŋ kä rɔɔdiɛn. Ca wä kueŋ kä media kä ca jɛ kä ram mi tëë kä kɛɛl cɛ ku nyɔ jɛ cɛ jɛ kä kɔn jɛ la gɔaa kä media kɛ wä ŋuan nan cɛ rɔ thur thi̱n. Bɛ tɛnɛ kɛ ram mi biɛ jɛ kä kɔn thi̱n. Ciɛ wuni la wa thur video dan kä wan wa thur nɛ kɔn no. Thur nɛ kɛn ja̱a̱ŋ, but ba wä jɛ rat diɛn. Mi thiek kɛn ja̱a̱ŋ bɛ jɛ kä kɔn. The same thing yɛn ji̱ intelligent la dɛ kä wä la go̱r information ci mi cia wur nan wi̱i̱ ruac jɛ thun wä kä kök kä ja̱a̱ŋ. The same thing mani yɛ dhɔl dee ruac thok ja̱a̱ŋ mɛ kä kök kä dee na luäk nɛn thi̱n kä dee ruac thok tɛr ciɛ ju cieŋ nan thok tɛr thok ja̱a̱ŋ thok jabɛ thok bär. Thuk diaal banɛ kɛ use ti kɔn ŋa̱c kɔn kɛ ti ŋa̱c yɛn dhɔl banɛ kɛ use. Ma la ruac jɛ yɛn mɛ ŋän ŋa̱c thok ja̱a̱nä. Kɛ thok tɛ̈t dämɛ tɔt mɛ tieŋä. Kɛ thok nubɛ nɛ ta̱a̱ thuk ti ŋa̱cä ti caŋ dämɛ ruan raan kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ti dee ŋa̱c lat kɛ ram mɛ wä luŋ ko cɛ rɔɔdɛ ŋi̱eec kɛ wä nɛnɛ. Bä cɛ bä wä ran bi ran intelligent cɛ la intelligent lɔ la guan wä bi tekɛ a lot of languages ti bi learn. English ŋa̱cä jɛ. Ta̱a̱ kɛ Spanish mä tɔt liɛŋä jɛ. Spanish mä tɔt ta̱a̱ mä tɔt thi̱n. Cɛ mi di̱i̱t but liɛŋä kɛ. La palä rɔ piny bä raan bɛ liŋ kɛ bä thum bɛ liŋ bä wanä kɛ bä kɛ naŋ. Ŋänä wa mi ŋi̱i̱c rɔ kɛ French kä tɔt nä ŋi̱i̱c rɔ tini lɛ ni kɛ ti ruac kɛ French. Wa mi ŋi̱i̱c rɔ kɛ French kä tɔt. Anything wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ci jiɛ thok ci jiɛk. Thok dhil yɛ lään ko cieŋ iram rumɛ tɛl a gua̱n tɛ̈r ro kɛ bɛ la gua̱n marä do. So all those things la gua̱n ni wä raan bi gua̱ ci nyuur thin ɔ bi kɛ gua̱n tɛ̈r ro bi thok dɛ biɛ ŋa̱c. Thok gua̱n tɛ̈r biɛ ŋa̱c mi dan te ni kɛ Mɛrkɛ mi ci Mɛrkɛ mi nyieny kɛ jalap ni. Cuɔ thok jalap ni cuɔ ŋi̱i̱c kɛ mi cualɛ Monterey mi ni kɔn ŋa̱c Monterey kä California. Cuɔ ŋi̱i̱c thin kä cuɔ ŋi̱i̱c kɛ Lakeland. Kä Texas cuɔ thok jalap ni cuɔ ŋi̱i̱c ni ŋi̱i̱c pa̱ny ŋi̱i̱c kɛ kɛn jalap. Kawai la ruac ji̱ di ŋa̱c ni woo. A ciɛ kawai di ŋa̱c ni woo jalap kä kawai. Bɛ ruac kɛ ji̱ kɛ thok jalap ni mɛ kä kok mi gui̱i̱c jɛ di ŋa̱c ni woo kuɛ la wee tekɛ woo jɛn. Bi tɛkɛ dirɛ mi di̱i̱t, tɛkɛ vocabulary mi di̱i̱t kɛnɛ grammar mi di̱i̱t bi ŋa̱c ram mi cɛ jalap. Thilɛ mi cɔal lahja, thilɛ lahja ko jalap mi tɛkɛ lahja ni. Mɛ jalap mi ti kɔn in jalap ni Sudan tɛkɛ kɛ thokdiɛn mi lo ni kɛ bɛ wä tɛkɛ wala ila kin mi bɛ mathin. Mɛ jalap ni Middle East, mɛ jalap Misir bi tɛkɛ yɛ bee. Ɛ yɛ bee bɛ te thin wɛr mi bi ŋa̱c wä nɔ Egyptian kɛ accent dɛ. Mɛ Urduni bi ŋa̱c ram mɛ Urduni. But kɛ la wä jɔy kɛ ruac ni kɛn kɛ Arabic mi nan mɔ ni Arabic duel gɔrä. Mi nan la bot kɛ limaza wa ma lazina amalu haza wa hakaza wa kaifa hasal haza wa kaifa wa, yani bi jɛ ɛ Arabi ma mɔ fusha ma thilɛ ma te thin bi ŋa̱c ram cɛ jalap ko Arab mi ruac kɛ jɛ. Ɛ Arab duel gɔrä cɛ Arab mi nan te wicara bi ŋa̱c ram bi ŋa̱c nɔ jɛ nan people kä South Sudan bɛ kuën ji̱ wakä news. Ɛ jɛ nan dee kuën yɛn nɔ wä kɔl a gua̱n wä nɛ ji̱n mi ci bä let, bä video bɛ nyɔ play ko tɛ nɛ ti ŋuan ti cɛ nɛn ci bä let. Dɔŋ ka video ka jɛ nɛn kɛ mi bɛ ŋa̱ bɛ nyɔ kɛ lat. Ɛ video ja̱a̱n mi ca lɛl ja̱a̱n. Ka yɛn a kueŋ kä social media kä mi ciɛ jiɛ gɔaa ka yɛn a kueŋ kä social media. Ŋotdɛ but kuacɛ play ŋän kä ram mi ciɛ jɛ kä ŋä. Kuacɛ play kä ram mi ciɛ jɛ kä ŋä so. Ɛ jɛ. Bluetooth connected. Kuacɛ lɛl kä ram mi ciɛ jɛ kä ŋa so kɛ wi̱ny muɔ̱n mi ma ca jɛ kä duɔ̱ɔ̱r an bä. You have to keep thing according lat kɛ English. So jɛ nan dee kuën yɛ kä wä nɛ ɣä. Ya tɛ wa mi cɛ biɛ thin bia pɛlɛ kä. Ni man tiɛŋ wä gɛn nɔn kɛ tiɛŋ wä kɔnyɛ. La jam. Ai, yɛn a tanɛ wä ŋɔɔk cak piny. Wä jian cin ci man jam ɛn tɛnɛ. La tɛ tɛ. La tɛ tɛ. Wek ɛ kä wan yɛn rɛ mɔ ni mɔ cɛ yan ci biaŋ lo̱c. Ci man tiɛŋ wä gɛn nɔn kɛ tiɛŋ wä kɔnyɛ. Kuanyɛ a ca cieŋ ba̱ny ti̱ti̱. Yan cieŋ gup yath. Ɛ ɣöö la ba̱a̱y tin lan in ba̱a̱y dhaŋ a cieŋ kä ni thi̱n. Than a dee kä ni ɛ cieŋ in ka yɛ cuɔk wee ci bi nyɔk ta̱w. Kɛ wee wee kɛ ka̱c puɔn tɔ̱ cieŋ in ŋɔɔk i̱. Kɛn a bak duɔl a ti̱ŋ kua bak na piŋ. A piɛth bak ben. Ku wä ni ben mat tin cɔl gɛl a col. Ku wan a yɛr ɛmɔ gup. Wä ci gup kä ci gup ɛmɔ te kua kɔk ben ben gɛl a col. Wä ni kuac ba yɛn a jam in a ti̱. Yɛn Nuäär cieŋ gua̱a̱r ni ji̱ keny gar canɛ ŋo̱o̱k thi̱n. Canɛ ŋo̱o̱k thi̱n. Cä ma yɛ jɔp jur kir pan ni mɛ bä ka rui̱ duɔ̱ɔ̱r kul ben yɔn ma yɛ thiaŋ. Ma yɛ dɔ̱a̱c yɛ jur kir dueec kɛ. Kä cɔl mi jɔk ni kɛ thap kɛl cɛ wi̱c kɛ rui̱ duɔ̱ɔ̱r rɔ ben cuath thi̱n. Ɛn tämɛ kɔn yɛn ŋo̱o̱k thi̱n. Ni wala ni ya gɛɛ yɛn dɔ̱ŋ la nɛy wä dɔ̱ŋ kɔn maar kɔn. Ɛn tämɛ yi kɔn cɛ maar. Can du thi̱n lɔ. Kä ci nɛy bä lɛ päl ka̱ny nɛy la gaŋ ni nɛy kɛ jɛ kumɛ. Ɛn tämɛ ca ca nɛy luny garɛ cɛ mi nɛ la lat. Kumɛ yi nɛy yio̱k ku nyuur bi jal ɣɔn ɣɔn ŋuɛni. Gar duɔ̱ɔ̱r ŋɔ̱ɔ̱c yɛ yɛ. Nɛy tɔ̱ ti kɛ kɛn nɛy tɛ wa wec däk kɛ. Cikɛ nɛy ti ŋuan. Wec däk kɛ. Cikɛ nɛy ti ŋuan ka̱n ja̱ŋ diaal naŋ duŋ wä däm bä wä bä kuk lor kɛ ja̱ŋ diaal. Kɛn a ca kuma ɛ mɔ thanin kɔc wanɛ kɛ ti gat wec duɔr kɛ nɔ kɛ kɛ wun gat wec duɔr. Ɛ pul. A kuma ka̱a̱c rot ku wä ka̱a̱c rot a. Na dee kɛ kɔ ji̱ kɛ nyɛn ka buk yɔk rot a wä de. Ci mɛn a yɛn ci wä cuath wä ŋuɔ̱t wä lɔ a cieŋ cuk a cieŋ cuk cuath yi wun raan cɔl Thuny Ayul. Tini cɔl kui̱c. Kam den kɛ Nathɛr a buk cuath ni wun cit kɛn. Kɛn wɛt a luel na raan cɔl Buɔt. Wun wala tha̱a̱ŋ nim te la̱rä kɛ. Dee ma wek ɛn ti̱i̱ nɛn bɛny la i̱ ki̱i̱r rɔw ni. Ku wek ba cɛ ti̱i̱ wen ku ben ɛ moc lo̱c in moc in dhieth ka tɛn mi loc. Dee ma waŋ tɔ̱ wek rɔw wä dee kä ji̱ kam tha̱a̱c yɛ rɔw. Dun kä jiɛm ma ki̱n cu gam mɛ ba ɛn lo̱c. Wä cin kɛn jɔɔc pi̱i̱th mɛ. Wä bu ca wä i̱ kuk ka. Inɛ rɛ dak wen kä wä cam ba diaal. Wä yɛ lo̱c. Wä ŋot wä lɔ ca in a kɛl wä kɔn wä ŋot. Ni raan raan wä kä wee wɛr kac wä kɛ dhil ku lim bä. Na dee nɔm riɛl kɛ riɛl wi̱i̱ ni piny wä duɔk. Inɛ tuŋ gam ma dhil. Ni raan biɛl a piŋ nin ba raan kɛ. Kuer a lo̱ nin jath nɔn pi wala ithɔw. Yɛ ki wee kak yɛn wee. Ithɔw, ithɔw, ithɔw. Aŋic a tuɛth. Ɛn ti cuk biɔk ɛn aŋic piɛth nɔn ɛn raan cɔl Gatwec Duɔr jiɛn Kuoth. Ca lɛŋ dɛ ci yɛn biël yɛn yɛn yɛ thok. Acin ku biath nɔn jam man wee. Acin ku biath jam man wee. Gatwec Duɔr ben tɔŋ na ben tɔŋ jɔr ka ben Gatwec Duɔr. Lɛ jam. Yɛn a ta̱nɛ wä ŋɔɔk a cak piny. Cärɛ mɛ cia liŋ yɛn ji̱ käny wä ko̱r a ko̱run kä ko̱r a ko̱r nuɔrä diaal. Tut tɔŋ yik mal mɛ diɛlɔŋ kä di muɔc mal mɛ gɔalɔŋ. Cärɛ mɛ cia liŋ ɔ run waŋ kä kɔn diaal. Thaa 7 ŋotdɛ cä na cä ker nin kɛ thaa 7. Jɛn wä nɛnɛ mɛ tëë kɔnɛ a kam nuɔrä kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Cärɛ mɛ cia ku liŋ ɔ yɛn nuɔrä rial rɔkä. Mani yɛn ji̱ käny rial rɔkä. Ko̱r mi cɛ but ɛ bɛɛkɛ ca la naŋ kɛ muaŋnɛ kä ca naŋ dɔalɛ. Ko̱mɛ nä na ko̱r mi cɛ tuɔɔk kä yɛ ram mi thiee yɛn. Cärɛ mɛ cia ni ruacɛ kɛ thok nuɔrä mɔ. Ɛ ɣöö a ram mi thiee yɛn mi ŋa̱cä rɔ. A jɛn ko̱r na ni la go̱r ɣöö bi thapdu bi ɛ mol. Ciɛ go̱r kɛ ɣöö bi ɛ naŋ cɛ kɛ muɔŋ kɛ jiök kɛ ɣöö bakɔ luɔŋ kɛ kɔn ni bakɔ lɛl nɛnɛ kɔn ni bia dun muc kɛ cap. Jɛn kualɛ kɔn jiön yɛn a yɛn ɛ kɔn tia piny. Wunä mɛ la bɛ nyɔk kärɛ rɔ kɛ yɛ. Cuɔ nɛ la piɛtdɛ kɛ malɔ ma ti rɔŋ kɛ run kɛnɛ muɔlä. Bakɔ bɛ la victim ni cɛ gɔaa. Yɛ la muɔyɛ kɔ kɛ malɔ ma ti gɔw ti correct ti bakɔ bɛ ruac thin kä bakɔ ŋa̱c wä malɔ ma de ti wäkɛ ɛ gɔaa. But yɛn bia dun pär kɛ buɔm kä run kɛnɛ muɔlä bakɔ bɛ liŋ ni ɣöö ci duɔɔrä cɛ rɔɔdɛ gɛɛr. Kɔ nɛy ti kɔn te nɛy wänɛ mɛ kä America mɛ kɛnɛ Australia cɛ nhial piny in takɔ thin cuɔl a buɔt te nɛy nhial cɛ nhial te nɛy piny. Kɔ nɛy ti kɔn te nɛy kä America mɔ nɛ mɛ kɛ nɛy ti kɔn te kä Australia kɛ nɛy ti kɔn te kä Libya, dhɔl kɔn te Libya kɛ dhɔl te kä Europe. Kɔn te nɛy kɛ mi na nin cia lär yɛn kɔ kɔn cakɔ piny cakɔ jɛ nɛn cakɔ te piny thɔŋ mi. Ɛn piny yɛn ti guɛy jɛ yɛn wä gua̱n tɛ̈rɛ cop wä ni ŋäc yɛn wä gua̱n tɛ̈rɛ jɛn wä ni dee ŋa̱c yɛn. Lar mɔ go̱o̱r ni yɛn ŋuan ni kɛ wä bia collect information bia kɛ lɛl. Ni ti kɔn te kä kumɛ, yes, ti kɔn te kä kumɛ, ti kɔn te kä Ulaŋ, ti kɔn te kä Nasir, bi bä nɔ, bi bä guiy, bikɛ bä gɔ̱a̱r ni ti thil kɛ kɛ, kä tekɛ nɛ kɛ kɛɛl. Cɛr mɛ cia ni ruacɛ kɛ thuk nuɔɔr aŋ gat mɔ. Ram kɛɛl thin wä te pany mi te ni kɛ Ulaŋ mɛ mɛ jaŋ. Kä ŋäc thuk nuɔɔr bɛ gɔ̱r ni ti kɛ kɛ ben, thim ca lɛl kɛn, ka dhɔr cuath kɛn, ka mɛ lɛl kɛn nɛnɛ, kɛ go̱rɛ wä nɛnɛ, kɔn ni ti kɔn te raar bi wi̱c a te kɛ ɣɔk nɛ kɔ gɔw kɛ. Kä wä ni mi ca nɛy ti kɔn in tɔ nuɔɔr ti lɔ jiɛ nuɔɔr ca kɛ naŋ already, ca ŋuanɛ ca kɛ maŋ already. Wä ni mɛ bia kɛ confuse. Confusion tɛkɛ yɛ. Kuɛ yɛn mɛ pɛl raan mɛ guiɛ jɛ jaŋ cɛ ku pɛl cɛ wä rɛydun. Raa la bäkɛ bä gɔ̱a̱r thuɔ. Ram mɛ gɔ̱a̱r thuɔ nɔ mɛ gɔ̱a̱r bäkɛ bä gɔ̱a̱r rɔ yes nɛnɛ cɛ tuɔɔk kɛ nɛnɛ kärɛ tuɔɔk. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ gɔaa mɛ very clear mɛ gɔaa. Ci mɔ ram te kɛɛl kɛ kumɛ. Ku yɛn ni kɔn te kɛɛl kɛ kumɛ kɛn ni gɔ̱a̱r kɛ malumat lɔŋ. Nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ kumɛ kɛn ni te kä media lɔŋ ti guɛc kɛ nɛy 24/7 kua nɛy monitor kɛn kɛ kui̱ ɣöö ba kɔ kulɛ count kɛn, ba kɔ kulɛ mi cɔal ɛ counter kɛn, ba ŋɔa kulɛ gɔ̱a̱r, ba kɔ jiɔ ithi ɣɔɔ ŋu. But ca bɛ nak kɛn piny kä Pangak. Ca cä pɛ tiat mi dan i̱ ŋuɛnɛ kɔ mi dan mi cä ruac kɛ na cä na jiök garɛ kä tuŋ ben nyɔn kärɔ cä na jiök garɛ kä tuŋ garɛ yɛn wɛ̈t di garɛ yɛn wuɔyɛ gaat kä tuŋ. Yɛn wä tuŋ ba wä jum ɛ tiat rial rɔkä. Kɛ wä tuŋ tuɔŋ a yɔr aŋ yɔr aŋ jiök wä rɛ wɛ ben tɛr wä rɛ ben nɛn wä rɛ kɔn gɔw nɛy. Ca gaat ca kä wuc kä ca ŋu lɛl kɔn ɛ thi̱n wä nɛ mɛ te nɛy kɛ dey te nɛy kɛ muut gɔw nɛy. Kɛ guam tɔ wä bɛ naŋ ɣɔk diaal. Ma dek ma palɛn i̱ wä bɛ naŋ ɛ tiat. Kɛn te ɣɔk tëë kɔn tëë 3000 kɛ 2000 tëë kɔn ca naŋ a tɛ̈t tëë a jiɛth ni kui̱ yɛ kɛn. Kä bakä bɛ naŋ kɛ ɣöö di bakä bɛ naŋ kɛ ɣöö ɛ dhɔɔt kɛnɛ ɣöö ji̱n Ɛ ji̱n pɛl ɛ ji̱n kun a mislead kä bɛ wä luny kä ji̱run. Ni ti canä dhɔr in cual ɛ tuŋɛ. Cɛ ni diɛ na di time dan mi ca na in thiap kɛ ci na ŋa̱c wee. Ni ti ŋuan ni kɛn bä kɛ lɔŋ kä bakɛ rɔ in thiap. Dee pal kɛ dhɔr dap dee kä kulɛ bä ca wujum. Dee bany kɛ dhɔr mi ca guic ni wä ca bi luäŋ dee kä kulɛ bä ca mɔ wujum. The same thing kä gua̱th ni wä rɔ diaal. La lat kɛ jɛ bi ni lɛl ni kä kɛn tɔ̱ yɛ tɔ̱ ni kɛn ruɔdɛ wa. Ruɔn ni kɛn a. Ruɔn ni kɛn a kä kɛn gua̱n tiar gua̱n tiar bi ni lɛl ni kä gua̱n tiar jɛn liŋ kɛn jɛn thaa duël ni wä ni kä ca ŋäcɛ kɛn jɛn thaa duël. Ba ku in duɔp kɛl kɛn ca duɔp diaal ca guic kɛn. The same thing. Rɛy nuɔ̱n la tuɔ yɛn ŋuanä. Ɛnɛnɛ ɛ weakness cɛ gɔaa kä yɛ. Cɛ weakness cɛ gɔaa kä yɛ. Raan mi ci kiri nɛn cuɛ lat i̱ kɔn thi̱n kɔn thi̱n kä cu ruac kɛ jɔw gua̱n tɛ̈r kɛ gua̱n tɛ̈r lat ni duuni mi nhɔwɛ. Ji̱n duuni mi nhɔwɛ mi ciɛ lat kɛ dual. Cu nɛ mislead. My advice to you, cu nɛ mislead. La läni nɛ min thuɔk nani wa. Ŋa̱c cɛ ni ŋuan dä pany li̱ŋ kä kä Ulaŋ. Ɛ kɛn ni thok ɔ duɔɔr kä ja̱a̱ŋ kɛn nɛn thar Ulaŋ kä ca cuɔth ɛn wee gat ɛ wee duɔɔr kä dhɔr diɛn thi̱n ba nyɔc cuɔth ɛ kɛn ruun kä banɛ bɛ wee ɛ kɔn ni ti nɛy nɛn ko̱r kɛ jɛ kä dɔ̱ŋ cia te ko̱r kɛ jɛ kä cia te wee nan tuɔɔr duɔɔr thi̱n. Bi duɔɔr gɔl ti kä Gambɛlɛ. Bi duɔɔr gɔl ti kä Adith. Kɔn ɛ thi̱n kɔn ɛ thi̱n kɔn cɛ bap ni ca kɔmɛ lɛl ca dul guäth mɛn ca dul guäth mɛn ɛ te pany takɔ nɛ guäth mɛn kä ti ni kä Adith. Bi na gɔr kä ti ni kä Gambɛlɛ wala kɔn cɛ bap ni ɛn buɔdɔr nan in te ni kä Ulaŋ ni min te ni kuɔŋi kɛn wa jal ci dɔŋ ci kɔn jal. Buɔdɔr nan te ni kä Ulaŋ te guäth mɛn jɛ nan takɔ ni thi̱n ni pany te ni gui̱dɛ ŋuan tɛ̈r kä na päl kä ji̱ nɔn gɔr ni kä Gambɛlɛ. Bi gɔaa ti ni kä Uganda wala in te di pany kɔn te di pany in te di mɛ kɔn kä cakɔ mi lɛl ni kä Kobe cakɔ mi kuɛɛr mɛ ni ku lɛl ni kä Kobe cakɔ mi wɛɛr mi ku lɛl kä ti ni kä Kampala. Kɛ dɔŋ ti ni kä kɛm ni kä Arua. Ca mɛ lɛl ca mɛ lɛl kɛ dɔŋ ti kä Jubɛ. Bi gɔ̱a̱r wala kɔn te di pany kɔn ca bap ni kɔn ca bap ni Pan Gak cakɔ rɔ dol te di pany kɔn bakɔ wä wun kuur kɛ wɛɛr mɛ ni bakɔ wä lɛl ni ni kä gɔ̱a̱r ti ni kä Jubɛ. Kɛ ti ni Kampala. Those things ŋäcnɛ kɛ. Kuɛ ŋa̱c gua̱a̱ŋ gɔ̱r raan thi̱n mi cä bɛ ben walɛ cä bɛ loc jɔk bɛ ŋa̱c gua̱a̱ŋ gɔ̱r thi̱n. Technology cɛ wä cuɔt wula mɛ dɔŋ mɛ gɔ̱a̱r mɛ dɔŋ ca nɛn wä gɔ̱a̱r wä ni. Biɛ gɔ̱a̱r ŋa̱c ka tɔ̱a̱ŋ kɔn kɔn ɛ guäth mɛn ɛ cakɔ mɛ lɛl kɔn gɔw nɛy technology cɛ wä. Bä ben ɛ walɛ bɛ bɛ lɛl bɛ bɛ lɛl bɛ bɛ lɛl nyuɔth yɛ mɛ gua̱a̱ŋ gɔ̱r thi̱n. Län ni yɛ thuɔ̱k cuɔr buni mɛ la ruacɛ kɛ yɛ mɛ dɔ̱ŋ kuɛ gua̱a̱ŋ gɔ̱r thi̱n ŋa̱c gua̱a̱ŋ gɔ̱r ŋa̱c kä thi̱n. Jɛ la jiɔn a bäny ni ŋa̱c jɔw kɛ gɔ̱r ŋa̱c kä. Mi tɛkɛ mɛ lɛ rɔɔdɛ tɛ tham fumɛ ca lat ni kɛ kuɛ ŋa̱c gua̱a̱ŋ gɔ̱r kɛ duɔth thi̱n la bakɛ bi nɔɔr kuɛ ram mi gɔ̱r duɔth la bakɛ bi ŋa̱c ram mi gɔ̱r jɛ. Gɔ̱r jɛ tɛ ni tɔ̱ɔ̱c ni kɛ tɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ gɔ̱r ja̱ŋ. Mi kulɛ go̱r bɛ ŋä mislead. Gɔ̱rä jɛ dɔ̱ŋ ca ni tɔ̱ yɛn ni rɛ Jubɛ ni rɛ hotel. Ko bɛ kulɛ mislead ko ba kulɛ wen ni ba la den tɔ̱ ak ni walɛ bɛ nuɔrä wä jiɔ nɛ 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 ko bɛ nuɔrä ba nuɔrä kulɛ mislead. No, cakɛ la ba bi lat. Ko ŋa̱c gua̱a̱ŋ gɔ̱rä thi̱n. Nyuɔthɛ jɛ ɛn technology ma internet du ma internet gua̱a̱ŋ gɔ̱rä thi̱n nyuɔthɛ jɛ. Internet du gua̱a̱ŋ gɔ̱rä ŋa̱kä thi̱n kɛ gua̱a̱ yɔr ŋa̱kä thi̱n ruac ni kɔn ji̱ mɛ la nyuɔthɛ jɛ ram mɛ tɛ guäth mɛnɛ. Cu rɔ du mislead. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ wä. Technology cɛ wä. Cu rɔ du mislead mi yay telephone ca yɔr ni cu bun mɛ yɔr telephone ni. Bɛ raan jɔn ɛ ŋän tɛri pay ŋän ci mi la la mi yar yɔr kä ti̱i̱ni kɛ bɛ jɔ tɛ pay ŋän Katum, tɛ pay ta Katum, kualɛ jiɛn kä Katum, bä kul cop kä kothi, bä cop kä kothi kɛ 1 hour. Kä ruacɛ tɛ ni wi̱thar beri ca mɛ ni kuɔn ni wi̱thar beri dɛ, ni rɛy Katum. Nɛ ma tɛ kärɛ cop thi̱n. Nɛ ma tɛ mi la bot bɔy ŋä kɛ tham. Nɛ ma tɛ mi kuɛl wä kɔthin därɛ wä kothi kärɛ cop thi̱n. A telephone ɛ wal. Telephone ɛ cɔrɛ nyuɔth ɛ gua̱a̱n yɔr ithin. Mi ti Gambɛlɛ bɛ nyuɔth raamɛ tɛ kä Ethiopia. Bɛ border bɛ nyuɔth mɛ gua̱a̱n an ci yɔr ithin. Mɛ gua̱a̱n an ci yɔr ithin bɛ nyuɔth. Cɛ nyuɔth ni area but bɛ nyuɔth ni wä yɔr kä Gambɛlɛ. Bɛ nyuɔth raamɛ tɛ guäth mɛnɛ. Bɛ lär yɛ lan ni yɛ wä technology cɛ wä. Mi ca lär yɛ tha̱a̱ŋ nath, but bɛ lär yɛ. Bɛ lär yɛ ko tha̱a̱ŋ ku la guɛc kɛn ko dɔ̱ŋ nɛ, ɛmɛ cä ŋa yɔr kä mɛ dɔ̱ŋ kalath jɛ ni, kalath ko tɛk kä Australia kä tɛk kä America. Tha̱a̱ŋ nath, yes. Tha̱a̱ŋ te kɔn kuec kɛ go̱r ma lo̱k mar kuec kɛ ɣöö duɔrä ba go̱r, yes. Diri kɛ, di ran gɔrä kä ko cɛ jɛ ca attention pay. Ba ram mi cɛ kɛ den tɔŋ mi ci serve kä media kä ci wä kä technology. Cɛ jɛn. Ta̱a̱ iPhone ya, ta̱a̱ ruac ŋä mɛ, ta̱a̱ iPhone nyuɔth jɛ. Ŋua dial nyuɔth kä ci iPhone kä ruadɛ. Telephone diaal ca kä set tɛ duɔ̱m set in telephone bɛ gua̱ raan duɔ̱m mi naan gua̱ yɔr thil raan bɛ nyuɔth. Tɛkɛ ŋä Google Map, tɛkɛ ŋä, takɛ Google Map, a ruac yɛ mɛ takɛ Google Map bitan, international Google Map. Mi na la nyuɔth jɛ ma wä ni nɛ ram mɛ tɛ wä ni GPS ram mɛ tɛ wä ni kä yɔr wä ni. La ba bɛ lɛl ni GPS na walɛ mɛ ci yɔr bɛ GPS bɛ lɛl, then bɛ nyuɔth ŋä guan ti thin. Bɛ nyuɔth ŋä bɛ lɛl ɛ GPS dä wa wanɛ mi ruac nɛ bɛ GPS dä bɛ lɛl, bɛ lɛl, bɛ lɛl nyuɔth jɛ ma guan ti thin. Ti kä Nairobi ŋä jɛ ram tɛ rɛy Nairobi, ti kä outside Nairobi ŋä jɛ ram tɛ kä outside Nairobi, ti kä Kakuma ŋä jɛ ram tɛ kä outside of Nairobi. Kä district mɛn cäŋ cɛ lɛ gɔr kä Kakuma bɛ district na ti thin bɛ gɔr. Ran ci la but nɛ nɛ dɔŋ mɛ lɛ ri duɔr kɛ ji̱ raar kɛ la duɔr kɛ tha̱a̱ŋ nath dɔŋ nɛ ti ca jɛ ŋäcɛ kɛn ca jɛ nɛn kɛn ti duel wal. Bɛ nyuɔth ram mɛ thiäk kɛ duel wal. Google Earth bɛ jiɔ ram mɛ thiäk kɛ duel wal mɛn, ram mɛ thiäk kɛ area mɛn, thiäk kɛ päm mɛn. Ko ŋa̱t ya ca kɛ mak, ca kɛ mak, ca kɛ mak wee muɔ̱n. Ran ci la wee kä yɛ ama la yuarɛ mɛ kɛ ma la ruacɛ kɛ ram mɛ te raarɛ. Tha̱a̱ŋ nath kɔn te raar dɔ̱ŋ ca ŋäcɛ kɛn ta̱a̱ wä ni kɛ dɔ̱ŋ ca ŋäcɛ kɛn yuarɛ wä ni, no, you wrong. Kɛ ca ŋäcɛ kɛn gɔ̱a̱rä wä ni, you wrong. Kɛ ŋän bärɔ muc, bärɔ muc ciöt mɛ mɛ ciöt nuɔrä kä ŋän jaŋ. Bɛ kulɛ nyuɔth gua̱n ta̱thi̱n, nyuɔth ɛmɛ gua̱n ti thi̱n. Cäŋ nɛ rɛy na luth ki̱n a nyuɔth ɛ Blue House. Bɛ jiɔ inside Juba bɛ nyuɔth gua̱n ti thi̱n. Biɛ ku Google kɛ ma biɛ jiɛ Blue House ni cɛ ji̱ hack thi̱n kɛ cɛ duɔ lɛl thi̱n. You by yourself deri yɛ lɛl. But I will not gonna show you. You by yourself deri yɛ lɛl wä ni nɛ ram mi tɛ ni kä ram mi ci ŋä hack ɛ ni ŋän mɛ ca ŋä hack ɛ ram ca wä nyuɔth ŋä wi̱i̱ ladä. Ca wä nyuɔth ŋä ɛ ji̱ kumɛ kä ca kam ŋä cu ci bi la bi̱i̱ ni ciaŋ la ciɛ nɛ map. And then biɛ mak ram mi bi gua̱ yɔr thi̱n biɛ ŋa̱c. Ko ji̱ kum mi yɔr thiee kɛ lɔŋ ba yɛ nyuɔth duɔ̱ɔ̱p ma tɔt mɛ gɔaa mi luɔk rɔɔdu mi ci bi la bi̱i̱ kɛ ni ciaŋ kä ci bi la balak la no̱ŋ kɛ ni ciaŋ. Cɛ rɛ ta̱a̱ gat mi ŋi̱i̱c ji̱ guul a jiɔ ji̱ ko ci bi la bi̱i̱ kä jɛ ni ciaŋ guur ni ciaŋ gua̱n di̱i̱t gua̱n di̱i̱t. Lɛl mi bɛ jiɔ ji̱ lɛl mi lɛl ni di̱i̱t lɛl ni di̱i̱t lɛl ni bɛ nyuɔth duɔ̱ɔ̱p mi di̱i̱t lɛl jɛ easy way. So ŋän cä lään tɛ ti ŋuan ti cä lään kä kɛ ko la wakä kɛ ni ciaŋ mi ca dee mi ca Facebook dee ca hack bä wakä bä riŋä kɛ ca ŋu lɛl di ca ŋu lɛl tɛ kɛ ram mi ci ŋu jäkä request kä ram mi diɛ wä jɛ ŋu baŋ jɔ lɛl lɛl lɛl. Next time if it happen like this you need to solve it this way, this way, then to drive from there or then to drive from there to here. Don't drive from there to here, you're wasting your gas. Just do this, do this, do this. Because you can buy, you know, you authorize in this. This one is not a, this one is a government issue. We within Kenya, UK and US government, this thing can hurt you, but these things is allowed. Bɛ nyuɔth mi nan ca allow mi diri go̱o̱r kɛ ji̱ bɛ nyuɔth mi ka allow. Mi ka allow bɛ la lap jɛn bɛ jɔ this one don't touch it. You come to us in this situation. But this situation you can solve it this way. Ko ku America mɛ ku mɛ gɔaa. Mi ci wä kä jɛ ciɛ wä lar mi nan in go̱o̱ri ci wä nɛ maktab duŋ FBI kɛ yo maktab CIA kɛ yo ŋän mi ŋɔŋ mɛn. Luak kɛ ji̱. Then they are human being. Cikɛ nɛy ti jiɛ ti kap kɛ ni ji̱ ba yieen luth na kap ji̱ ba yi ku pat kä ŋu mi no̱o̱ŋ ji̱ wee kumɛ, ŋu mi no̱o̱ŋ ji̱ wee kumɛ ba yi pat kä ji̱ dee ben wä ni cu bä kɛ gee bul ji̱n wä dee kɛ dɔɔr kɛ tha̱a̱ŋ mi ba yi nyuɔ̱th mac no change. Wä ni mi ci wä ci kä wä doŋ bak. Ci guardian ciɛ ŋa̱c, ci guardian ciɛ Google kɛ cikɛ thiec cikɛ jiɔ bä ben go̱o̱r guadun ci telephone yɛn jiɛ ci wä kɛ ba yi nyuɔr yɛn kɛ bia nyuɔr bia mɔŋ yɛn kɛ ba dun ba liŋ mi la di. It's not something new. A tha̱a̱ŋ kun ca la guɛc kɛ kɛ nɛnɛ dɔŋ mɛ lɛ nɛ ŋɔa kɔn a dian mɛ kui̱ nɛ mi lɛ nɛ ŋä nɛ mi lɛ nɛ yɛ. Especially ŋä dee ŋa̱c mi lɛ tɛ. And I know exactly kɛ target kɛ cɛ kɛ bur mɔ tɛk dee na target lakin ɛ wä dhɔr mɛ tɛ ganun. Ci raan ciɛ wä dee target. Dhɔr mɛ tɛ ganun mɛ bi ji̱ bɛ nyuɔr kä bia ruac kɛ jɛ kä bɛ ji̱ naŋ dee ji̱ naŋ ni gua̱th mi jiɛ bä ni kulɛ guic ciɛ gɔaa ni jɛn derɛ ji̱ naŋ gua̱th mi jiɛ kä kɔw nɛ mɛ. Mi ciɛ kui̱ yuɔth bä. And pro ti ca kam ji̱, I love this, and advantage ti ca kam ji̱ mi ci ku yuɔth bä, they will be against you. Jɛn cɛ rɛ kɛ thakin derɛ ji̱ tɛm kä di duɔ tɛm kɛ jɛ. Cuɔrɛ jɛ la guɛcɛ ciɛ kɔnɛ dɛ̈ɛ̈n kui̱ nɛ mi lɛ rɔɔdɛ kɛ kui̱ nɛ mi lɛ ti kui̱ nɛ guan ti thi̱n kui̱ nɛ guan yɔr thi̱n kui̱ nɛ guan thur rɔ thi̱n. Kɛn diaal ci mi cɔal technology cɛ wä kä kɔw nɛ mɛ kä America mɛ. Technology cɛ wä. Ɛn mi go̱o̱ri jɛ kɛ duɔ̱p ti kɛ duɔ̱p ti kɔn buɔ̱m buɔ̱m biɛ jɛ mi go̱o̱ri jɛ kɛ duɔ̱p ti kɛ duɔ̱p ti jiɛ bä biɛ jɛ mi go̱o̱r duɔ̱p mi jiɛ biɛ jɛ bɛ yo̱o̱ a luaak. Lakin mi go̱o̱r duɔ̱p mi gɔaa biɛ lɛl ɛ gɔaa. Ciɛ ŋän nyin kä la̱t kɛ kɛ duɔ̱p mi direct. Mɛ thilɛ mɛ bakɔ rom kɔn jɛ kumɛ kɛ ŋa̱c jɛ wä nyin kɛ ti kɔn tɔ nyin kɛ cakɔ gɔaa kɛ ji̱n mi go̱o̱r bia mar yɛn raan. Cu nyin kɛ ti kɔn nyin kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m ti kɔn cieŋ rɔ cukɔ gɔk. A cieŋ ti a duel kɛ ran bia jur yɛ ran kɛl duel. Ŋäcni kuakɛ Bikɛ luɔth kä bi kuak ku bikɛ luɔth bia cieŋ gɔaa ni ram cia dee mɛr gaak. Cäŋ bia jur yɛn nɛ lɛt cäŋ bia jur yɛn jɛ duel kä ci kuak a ci gɔk kä ci cɛy dee cam. Ɛ wä kuak kɛ mi kɔ gɔɔ ram a bɛ ŋɛny kɛ ji̱. Raan derɛ jur yɛ raan te pɛny kä derɛ dee piny cia gak kä cia jur kɛl ya cieŋ ni kɛl kɛ wä di kɔ luth inyin kɛ. Privacy ni kɛ cɔl kɛ privacy ni luth privacy ni kɛ ram mɔ bɛ iluɔth. Diri maar dee te kil ni ciek ku cieŋ kä cia dee mɛr guac kɛ wä nyin kɛ ti kɔn tɔ nyin kɛ in ciek cikɛ gɔk. Kuak kɛ ti kɔn in cɛ guer cɛ guer bäkɛ bɛ jiɛ yɛr in guer ɛ guer kɛ cikɛ gɔk. Ci ŋɔa wä ri ci ŋɔa wä ri tɛm mi nɛn ni jɛ dɔw nyin kɛ cɛ kɛ kueŋ wä ni guiy ni kɛ wä nɔ kɛ wä ŋäc duɔm bɛ lɛl kɛ ŋäc ɛn cɛ kueŋ wä ni mɔ ŋu. So ɛn ram mi cia cieŋ kɛl yɛn jɛ cieŋ ruac ni yɛn mɔ ŋu yɛn jɛ käm ni jɛ luth kuak kɛ cukɛ gɔk mi ca law kä ji̱. Biɛ thiec kɛ jɛ mi kärɛ law kɛ jɛ cuɛ thiec. Biɛ thiec ni dee lar mi wä jɛ ciɛ bi lar biɛ päl. Biɛ thiec ni nɛ maar ran mi dee cuk gueth mɛn bi jiɔŋ dee cuk gueth mɛn bia maar. You need to be very very specific kɛ cia nu kɛ cia du kɛ naar. Teni kɛ buɔr kɛ naar. Ko wä kɛ moc kɛ buɔr ba i̱ moc kɛ buɔr kɛ. Ko ca i̱ jiɔn ɛ Bible nɛ kɛ Bible an ciɛ jiɔ luth ni rɔɔdu luth ni guan thiekädu ku guan thiekädu luth yɛ wä luth yɛ ku nyin kɛ ti kɔn tɔ nyin kɛ privacy ni kɛ cuk wä thin. Cäŋ nɛy ni kɛ cuk wä thin. Jɛn ku la lueek ni dhɔl mi cia maar yɛ raan cia maar maar mi gɔaa yɛ ni cɛ i̱ jɛ kä puɔ̱ny cɛ ŋun lɛl bi wä puɔ̱ny ni kɛ kä ram ɛ kamdun yɛn jɛ a privacy kɛ nyin kun bi jiɛn bi wä moc ni raan buar kɛ bi la ni nyin ku tɔ ti cikɛ gɔw. Ŋän duŋ lar kɛ tɔtɔ te ni ŋuan ni kɛ ni dhɔr cɔal ɛ Jubɛ dee kɛ expose. Ba tɛkɛ ti ca go̱r kɛ bä cop thin kɛ wä dee ŋä moc kɛ riɛk. Ŋa̱c kɛ kä America mɛ private ni nyin nan ti kɔkiɛn cɛ gɔaa wä ni nɛ ba wä kä nyin nɛ ti kɔkiɛn tɛ ti ŋa̱c nɛ rɛ jiɛc wan ti buɔm buɔm ni ŋa̱c la pala kɛ kui̱ ti dee ran yi thuk. Cäŋ tɛnɛ kɛ Africa ti rɛ ji̱ thuk lakin tɛ ti a dee thuk thin freedom of speech a dee thuk thin kä America mɛ. A cäŋ bɛ wä kä kɔram wala ŋä den tuaŋ la lɛlɛ mɛni den tuaŋ lɛlɛ video ni cäŋ dee jɛ. Cäŋ ba wä luk kɔni dee juɔc. Ko I know what I'm doing. Cäŋ ba luk kɔni jɛ ɛ ba luk kɔni kɛ ji̱ kum kiɛrɛ piny dee kɛ juɔc. Ko̱ŋ lath ni public issue. Lath ni ti kɔn ŋɔ̱ŋ kɛ lath ni ko̱r ko̱r nan tɛ̈r kɛ jɛn ɛn am advocate. Cieŋ ram ruac ni ŋän mi go̱o̱r ni wun ni ŋän bä mi lɛla ti kɔn bä lar ŋa̱c kɛ. Kä ti ca bi lar ŋa̱c kɛ. So yɛn bä yɛ lueek kɛ wun ni ma kamɛ kɔ information ma kamɛ kɔ na kɛ information. Mi nan ci tuɔrɛ ji̱ käny ma ti ŋäc mi gɔaa thin. Mi nan wä kä Ulaŋ ko ŋa̱c jɛ ni ti ŋuan. Kä ŋuanä bikɛ te kä Gambɛlɛ. Ŋuan ti ŋuan cikɛ tekɛ kui̱ yiër ba wä raan gɔ̱a̱r ŋän ta̱a̱ guɔ̱th mɛ yɔn kä bɛ gɔ̱a̱r kä Adith ŋän ta̱a̱ guɔ̱th mɛn cuɔr jɛ la capɛ. Ŋi̱c nɛ yɛ. Please. Cu ŋar kɛ kɛ diɛn nath kɛ lo̱c nath mɛ bi duɔl a gɔri kä ŋi̱c nɛ yɛ ji̱n. Ɛ gua̱a̱th ti thi̱n ril thi̱n. Ɛ gua̱a̱th ti ril thi̱n ŋa̱c ni kɔ tekɛ Jubɛ la mɛ ca go̱r a mi ŋä mɛr kä tɔŋ kä tɔŋ kä tɔŋ kä tɔŋ. Ɛ ŋän ŋa ŋän ŋa bɛ jɔ ɛ kä tɔŋ te pany kɔn te pany kä ŋä dhɔr cɔal mɛnɛ kä dhɔran guäth mɛnɛ guäth mɛnɛ ɛn te pany ta̱a̱ ni thi̱n. Ɛ bɛ jɔ kɛ bɛ telephone ni nhiɛc ni mäth cɛ nɛn bɛ telephone ni bɛ nhiɛc bok computer. Kɔn ruac kɔn ni jɛ ɛ kä ti wä ni ɛ wä la ŋän te pany ta̱a̱ ni guäth mɛnɛ ta̱a̱ ni ta̱a̱ thiök ni kɛ gua̱a̱th mɛnɛ te pany. Thiök ni dhɔr mɛn dhɔran ci mɛn ci mɛn tuɔ mɛn tuɔ. Bɛ nyɔ ni nan lɛlɛ bɛ jɛ tɛkä matam bɛ ŋä jɔ is in restaurant kɛ bɛ ŋä jɔ ramɛ. Tɛkä maktab kɛ bɛ ŋä jɔ ramɛ. Bɛ direction duŋ biɛl pam kä north of Juba bɛ nyuth kɛ bɛ ŋä nyuth ramɛ. Tɛ guäth mɛnɛ. And then bɛ jɔ cɛ liŋ wa. Lakin do you think jɛn malum nan bä naŋ ni jɛn bara diɛn nyɔ gor. And then mani wä cɛ malum min thɔ cɛ jɛ. Bɛ la bararɛ. La barar kɛ malumat ti thuɔɔk ti jɔl kɛ ŋa ca la barar kɛ maluma mi ci mɔ thuɔɔk ko ŋa̱c jɛ wu ŋa̱c go̱rɛ. Ŋa̱c jɛ wu bɛ nyɔk kɛ go̱rɛ di. Mara ma ŋa̱c cɛ gɔaa mi gua̱n thuɔɔk rɛy ni cɛ gua̱n thuɔɔk ni kä ŋa̱c jɛ gua̱n thuɔɔk ni kä la bɛ naŋ dɛr bä jiɔn jɛ canɛ gä ɛŋä wara live. Ko la ben ra live ma leth bä bä ra jɛ rɛk live ko ŋa̱c jɛ ram ŋa̱c jɛ ma gua̱n tɛ thin kä ŋa̱c jɛ wu ŋa̱th ato. Ɛ cɛ ŋä la lɛr ɛmɛ mi ci mɔ gua̱dɛ. Ba nɛy ti kɔn la ji̱n pɛth biŋ bi lar mi ci mɔ gua̱dɛ biŋ mislead, moc ni rɔɔdu mislead, ci moc ni mislead. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Moc ni rɔɔdu mislead. Mɛmɛ ci tuɔɔk kä ji̱ känyɛ, go̱o̱rɛ guey. Kä Jubɛ, news kä Jubɛ, gaat kua kɛ kap. Gaat kap kɛ kɛ pan budɛ kɛ kap nɛ nath kɛ dir, let me see, tiaŋ kɛ kɛɛl. Budɛ kɛ kap nɛ nath pan rɛ Jubɛ, ca kul ŋäc tha̱a̱ŋ nath, kɛ tha̱a̱ŋ nath nɛ rɛ Jubɛ. Ca ŋäc kɛn, ca gaat kap, kä ca na kap nɛ rɛ Jubɛ, ca la ŋa̱c kɛ kɛn. Ɛn ɣöö ca na kap rɛ Jubɛ. Ca ŋäc kɛn. La guɛc kɛn ɣöö nɛnɛ ɣä dɔŋ thi̱n i̱ ti ca kap, lakin let me go to murasala, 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 la jäŋä ŋɔa, la jäŋä nyin Jubɛ. Bɛ la ti kɔn in ti tuɔɔk. Pan cɛ na kap kä cɛ ŋuɛnɛ cɛ kä kap dhɔr mi cɔalɛ Kor William kä Jubɛ, cɛ ŋuɛnɛ cɛ ka muɛŋä kɛ thɔm. Ɛ news la ta kä news na nɛ cɛ thuɔk kä duŋ na kä duŋ ji̱ käny ta kä news. Cɛ ŋuɛnɛ cɛ kä kap kä mi cɔalɛ Kor William, kɛ mi cɔalɛ Lologo One, kɛ mi cɔalɛ Jebel Checkpoint. Wä da̱ŋ diɔ̱k kä tɔ cɛ na kap thi̱n pan cɛ ŋuɛnɛ cɛ kä wä kap. Käp ɛ ŋuɛn ti kɔn in jäl, käp ɛ ŋuɛn ti kɔn in tämɛ cä yɛ, käp ɛ ŋuɛn ti kɔn kä mi cɔalɛ Kor William, kɛnɛ mi cɔalɛ Lologo One, kɛ mi cɔalɛ Jebel Checkpoint. Wä da̱ŋ diɔ̱k kä tɔ pan cɛ na cɛ kä kap thi̱n. Cɛ ŋuɛnɛ cɛ kä kap. Naŋɛ kɛ Kor. Ji̱n ŋuɛn Nuɔrä, ji̱n ŋuɛn Jäŋä, ji̱n ŋuɛn Kuc Jubɛ, ji̱n ŋuɛn Tɛrɛ, mem käp ɛ ŋuɛnɛ, käp ɛ gaat. Gaat ti nyin tɛnɛ mi ca ila 17 kɛ 16. Mu gatdu wä thirɛ Jubɛ ŋäc yɛ gatdu ca käp ca naŋ Kor. Mu gatdu wɛ wä thil ca wä jal kɛ ci gat ja. Ŋäc ni jɛ wä gatdu la jäni gat kä guɔrä gaat. Ni kɔn tiakä Jubɛ la ja̱ gaat mi gaat wä thuk guɔrä gaat. Mi ŋuanä wä lät ni la guɔrä kɛ telefon bia kɛ thiec yɛn ni kä ji̱n thi̱n bi la däm wala thiec cop guäth ŋa̱t yɛ cop wi̱i̱ la dɔk kɛ. Cär ni kɛ cär ni dhɔr cɛ bɛy cɛ cär kɛ wec wan ciɛk na rɔ thi̱n la ciɛ na. La ciɛ gaat mi ti kɛ gaat cäŋ ji̱n wä dhi̱i̱r ji̱n wä dhi̱i̱r ji̱n ŋa ji̱ ram ma wä ni ji̱n kɛ jal kɛ jop naŋ kɛ ni ji̱ dak cɛ inaŋ Jubɛ. La guuri gua̱a̱n te gatdu thi̱n ji̱n ciɛk mi ca cɔwdɛ na guuri gua̱a̱n te gatdu thi̱n gatdu mi ca cop kä 18. La guuri gua̱a̱dɛ gatdu mi cop kä 17. La guuri gua̱a̱dɛ gatdu tɛkɛ 13 guuri gua̱a̱dɛ. From 13 ɛ wä nhial kua kä naŋ kɛn. So naŋ kɛ ŋi̱i̱cä kä ba kä ɣɔn kueŋ rɛy thor biɛl kɛn ti in ba rɔ jɛ. Nä ka mä köpɛ kä ba rɔ jɛ nä Bor. From Bor ba rɔ jɛ nä rɛy köör cɛ köl ba nä. Kui̱ gua̱a̱n te gatdu thi̱n. Ku gat ti ŋuan rɛ pa̱ny cikɛ bal. Gat ti ŋuan cikɛ bal ɛn te dimɛ. Rɛ Jubɛ kui̱ gua̱a̱n te gatdu thi̱n. Go̱rɛ gat. Go̱rɛ gat. Ɛ kɛl nɔnɔ kä news ti kɔn lar kɛ rɔ kä Jubɛ. Ŋut dɛ diɛn ma rɛwdɛ. Rɛwdɛ min dɛ diɛn. Duŋ Lologo cɛ thuɔthin. Rɛwdɛ min dɛ diɛn. Tanɛ kɛ dhɔl ti 12 kä Jubɛ, dhɔl ti 12, dhɔl ti 12 tɔ, ca kä wä naŋ kä university kä Jubɛ, gɔr kä university kä Jubɛ dhɔl Nuɔrä, ca kä wä kam raar, ca kä naŋ kuec kɛ gua̱diɛn Matadi, naŋ kɛ kɛ thiaŋ, kuec kɛ gua̱diɛn Matadi, dhɔl ti 12 ŋuɛnɛ, ti 12 ŋuɛnɛ, ti 12 ti gɔr kä jama Jubɛ, ca kä naŋ ɛ ja̱a̱ŋ, bot kɛ kɛ White Army. Ca kä naŋ, ca kä ta̱a̱m, ca kä accuse kɛ White Army. Kuɛn ɛ gaat Nuɔr ti kä Jubɛ, kua kä mi ca bi go̱r kä ba kä naŋ, ba kä wä lër kä duɔɔr kɛ ca i̱ gɔany ɛ ja̱ŋ ram mɛ ran White Army, ba i̱ naŋ, ba i̱ wä yɛn muɛŋä kɛ thɔm. Ba i̱ naŋ, ba i̱ wä lër kä duɔɔr. Mi ca i̱ naŋ, ba i̱ naŋ, ba i̱ naŋ ko̱r. Ba wä ran White Army. So mi nak kɛn na te di pany kä Jubɛ, bot kɛ ji̱n, ba i̱ cä kä ji̱n a ji̱ ran White Army. So nɔnɔ te di pany lär rɔɔdɛ, yɛn ŋuan diaal kɔn te kä Jubɛ, ŋuan ti kɔn te gua̱th diaal ti a thi̱n ti rɔɔdun kɛ wä nɛnɛ, ca guic ɛ kɛn wä nɛnɛ, na kɛ ji̱ White Army. Confirmation kä Egypt, ji̱ Egypt, na kua kä deport alɔŋ kä Egypt, naŋ kɛ kɛ South Sudan. Ŋuɛnɛ ti student Nuɔrä, kä cɛ pɛn kä ka Nuɔrä alɔŋ, ti ŋuan, kua kä deport, naŋ kɛ kɛ South Sudan, kä copdiɛn kä South Sudan la wa naŋ ni kɛ dee yɛ. Gatdu mi wee cop kä South Sudan, guuri jɛ gatdu mi ya deport kä Egypt, ŋäcni jɛ ɣöö bɛ wä guut rɛy ko̱r, kä bɛ wä guut kä ɣöö dɔ̱ŋ cia rɔ bi nyɔk jɛ. Bia lɛ wä jiɛn ni kɛ cäŋ kuɔrä kuɔth. Nɔnɔ bumɛ tet, kä nɛy ti kɔn tɛ gaat kä Egypt. Wä nɛnɛ mɛ ca käp ɛn gatdu kɛ ya cɔwdu ca käp, kɛ ya nyimuɔr ca käp. Mɛ cop kä Jubɛ la gɔaa ni la wiaa matar Jubɛ cäŋ nan ca moc kä deport bi raan cɔl kä ji̱ cietdun. Bɛ gat bɛ wä lor kä matar, kɛ bɛ nyaadu bɛ lor kä matar, kɛ bɛ ciekgu bɛ wä lor kä matar. Raan mɔ ca deport kä Egypt bɔ, go̱rɛ wä biɛl a wi̱i̱ lor kä matar. Yɛn ɛ kɔn tiakä South Sudan, man yɛn ɛ kɔn tiakä Egypt, man yɛn ɛ kɔn tiakä America mɛ, mi cia liŋ ca gat nyimuɔr käp kɛ ca gat dämuɔr käp, go̱rɛ wä biɛ follow mɔnɛ cop kä Jubɛ, amanɛ wä cɛ la safe. So nɛy ti kɔn ca deport, kɔn deportation an tekä Cairo, tekä Egypt, te ni kua deport ɔ tɔ innocent. Nɛy ti thil raan, mɛc kɛlɛ, ɛn ni duŋ dɔk mɛn ni kä ruaadɛ. kɛ ci raan rɔɔdɛ dɔŋ mɛ nɛ kɛ cɛ thuk gua̱a̱ mi kuɛ muc kä renew. Kap kɛ naath te ram mi ca fär kap lɔ ram te ni duel gɔrɔ bä mi te kä university mi a fär kap kä ba deport. So nɛnɛ cɛ lɛl ɛ wun nɛnɛ kap kɛ ni nɛy ti kɔn i̱ mujrimin. Du kap kɛ ni gaat ti kɔn i̱ mujrimin ti kɔn i̱ ca tuk rɔ ca tuur kä nyieny dara gɔaa. Lakin kap kɛ ma ram mi thil mi cɛ lɛl. Kap kɛ gaat nyiet, kap kɛ gaat wuni, kap kɛ man, kap kɛ dhɔl, kap kɛ nyier. So nɔnan ɛmɛ ɛ mess. Lakin bi Kuoth, banɛ Kuoth kueŋ palä kɔn ni kɔn tanɛ kä Western world mɛnɛ ni kɔn in te kä Africa bia Kuoth bia kueŋ palä kä ɣöö gaat tɔ mi cikɛ la cuk ɛ kä la wä tëë ci manɛ kiɛn kä ca la jɛ tëë ja̱a̱nɛ kɛn ku liɛpɛ kä ma ta̱a̱r ja̱a̱n kɔ ba kä kueŋ dee yɛ ko̱ŋ ko̱r ɛmɛ ca bɛy dee jiɛ kɛn. Ɛ jɛ ɛnɔnɔ. Ɛ go̱rɛ wä yɛn bia gaat kɔn bia kä ti̱i̱t gua̱th ti kɔn ti kua kä deport thi̱n. Ŋä nyɔk rɔɔdɛ wä kä ŋut diɛn. Diɔ̱k yɛn mushkila ma ci rɔɔdɛ lat kɛ cäŋ kä 19. Kä wä nɛnɛ cäŋ 19 cɛ jiö cäŋ dan tɛkɛ tuas tɛkɛ diɛn ma lɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ. Ɛn thɔŋ mɔ wee biɛl pamɔ tɛkɛ ma lɛ rɔɔdɛ. Situation kamä ji̱ dee ni ti kɔn cuarɔ dee ni kumɛ lam ni ti kɔn ti ja̱a̱ŋ ti kɔn guarɔ claim kɛ dee ni kumɛ. Kɛn tɛkɛ wä ni ti kɔn i̱ ca naŋ rɛy lɔkä ni ti kɔn i̱ ci kään kä kɛ ti cop ti jiɛ rɛy lɔkä ti ci kään. Ti ci tek ti kɔn i̱ ci cop kä Jubɛ. Ca rɔ wä mat kä rɔ̱diɛn cikɛ wä nyuur mi cakɛ nyɔk jiö bia loc rɛy lɔkä. La ŋäc kɛn na thok mac kɛn go̱r kɛ ko̱r kä rɔ̱diɛn. Kɛ rɛy Jubɛ mi ca ran jiö ba inaŋ ba inaŋ rɛy lɔkä kɛ ran jiö ba inaŋ ba inaŋ Nasir. La cɛrɛ kɛ ram mi ca jiö ba ina la jiö na kä naŋ ɛ wänɛ. A kɛn ja̱a̱ŋ nɔ. So cikɛ wä tekɛ wä ka̱n dee rɔ̱diɛn duay mac. Situation kan thɔŋ wee biɛl pam cɛ tekɛ intention kɛ wä 19. Pan situation in cɛ bɛ lɔŋ pan kɛ wä 19. Tekɛ situation mɛ go̱r kɛ ko̱r kä rɔ̱diɛn dee ni kɛ wä lo̱kɛ wä ko̱r ɛ kɛn. Ɛ jɛn nɔ information ni mɛ ŋudɛ. Kanɛ verify gɔaa, but ɛ jɛn wä ni lo̱kɛ wä ko̱r go̱r kɛ wä bikɛ nyieny kä rɔ̱diɛn. Cikɛ tekɛ wä ni tekɛ kɛ political issues. Na Paul Nɛŋ na guackɛ kɛnɛ tha̱a̱ŋ gan ti kɔn ti lät kɛ jɛ kɛɛl. Tɔtɔ kɛ news ti kɔn in ni lar kɛ rɔ kä South Sudan. Kɛ accurate information ti bä kä South mi gɔaa mi ŋäc kɔn ni. Wunɛ nɛ ca wunɛ nɛ ci wɛk a teny kɛnɛ nɛ kiɛn cikɛ bä raar. Ca lar kɛn nɛ nɛ a jɛn wɛk a teny ca lar kɛn nɛ nɛ bi political news ti ki ca go̱r wä thin, lakin ca la wa thin ciaŋ bɛ la bal kɛ, but is a good for me to alert people ba. Kɛ wä kɛn nɛ election ca nyɔk a kap jɔw kɛn ca jaŋ rɛ kɛ ca muc kɛ ca nyɔk muc kɛ run kɛn kɛ ruɔn kɛ run da̱rä wä kɛn kɛ wä nɛ election cɛ bi la ruɔn walɛ mɛ. So mi election wur kɛ thin dee lɛl kɛn. Cɛ tekɛ wä nɛ nɛ ca naŋ na kɛ pay wärä wu mi bee ca mi kɛ päl daŋ päl ti päl ca mi run da̱rä wu, which is päl ti jɛn da̱rä wu yuŋ wan. Ca muc kɛ run da̱rä wu kɛ wä kɛn election diɛn ba kulɛ jɔk kɛ lɛn kɛn. So nɔnɔ ci wä thil larɛ wek a teny. Min kulɛ spokesperson duŋ government wä nɛ nɛ thil ɔ mi yal election kɛ ruɔn wal mɛ mi ca lar kɛn wal thil election ba lar kɛ ti na ko̱r. So jɛn dee lar yɛ kɛ news kɔn ben raar kä Pangak kui̱ni thil mi lo bä di̱i̱n bä lar yɛ. Yɛn ŋuɛnɛ ca luee Nyandɔw, Nyandɔw cɛ lar mi gɔaa la Mary Nyandɔw. Nyandɔw cɛ mi gɔaa cɛ lar yɛ ni kɔn tiaw ni mi bia kuɔ translate kɛ duɔp de ca bi li nyɔɔn ni jɛ kɛ verify along. Wur nan in pay naŋ kä Division 4 cɛ ri mi ca kui̱ni Nyandɔw cɛ nyɔn kɛ verify information ca lar ŋa̱ ram mi gɔaa. Mɛ kua lat ɛ wur ɛ dan. Cɛ kulɛ wä nɛ liɛŋɛ jɛ ca kulɛ wä gal luny jɔw cɛ wä liɛŋɛ jɛ kä dho tɛrɛ mi kui̱ kac mi tɛrɛ tɛrɛ kui̱ mɔ. So liɛŋɛ jɛ kä ram Kä ram mi gɔaa mi verify information kä wä nɛnɛ wur na rɛy Bentiu cɛ gaat Bentiu cɛ kä wä thol, ŋuɛn nuɔrä bä cɛ kä wä thol yɛn bia wä Wuntur bia garä Pangak bia kä wä duay mac ti kɔn ŋuɛn Pangak bia yiëë kɛ ŋuɛn Pangak. So ni ti kɔn in bä kɛ ŋuɛn cɛ yɛ mix ŋuɛn nuɔrä kä Division 4 cɛ kä no̱o̱ŋ kä jɛn bi ben puɔ̱nydɛ. Yɛn ŋuɛn yɛn ti kɔn ti a Pangak bia ŋa̱c wä nɛnɛ ko̱run, bɛ jɔw thɔŋ mi. Kä bɛ kä gaat muɔrä kun kä tɛk ni di nyi ŋuan te thin kä bɛnɛ puɔ̱nydɛ gat nan mɔ jɛn wä commander mi wɛ ko duɔth kä yi gɔaa. Okay, I'll give it to you. Jɛn dee lar yɛn nɔ wun ni ɣä ko̱r, bɛ ben kä yɛ jɔw mi rial rɔkä bi ben puɔ̱nydɛ ni commander nan pay kuany go̱rä bɛ rɔrɔ proof. Okay. Bɛ ben la puɔ̱nydɛ, bɛ ben kä yɛ la puɔ̱nydɛ. Gat nan pay kuany bi ben puɔ̱nydɛ. So kɛn kɔn dee lar yɛn tɔtɔ, thi news ŋuan bä lar ni walɛ bikɛ lɛ wä nyɔk guey ni walɛ kä video nan, video mɛ my major concern wɛ kä garɛ ji̱ käny alɔŋ ti kɔn in ci jiɛran kiɛn wen nɛ ɛ bikɛ nyiŋ kɛ, especially ɛn ji̱ Ulaŋ. Amäni ji̱ Nasir kɛn ba waŋ from Ulaŋ to Nasir cɛ rɛ mi cia liŋ kɛ gat nan ruac mi nan. So thilɛ mi di̱i̱t bä lathin, bä jiɔni yɛ, rial rɔ kä yɛn ŋuɛnɛ raan ci la gɔr, guäth mɛ, thilɛ mɛ bi tuɔɔk thin. Jɛ dee lar yɛn. Thank you so much. Bi mal kɔ bɛ te yɛ kɛɛl.